Kia ora tātou e te whānau. Nau mai, hoki mai ki te wero korokoro tūī. Anei ko te wero tuarima, ko te waiata kīnaki. Ko Te Umuariki mei ahau e mihi ana ki a koe. Anei taku pitopito kōrero. Ko Mā te rākau tuatahi. Ko Whero te rākau tuarua. Ko Karerā te rākau tuatoru. Ko Māwhero te rākau tuawhā. Ko Kōwhai te rākau tuarima. Ko Māota Te rākau tuaono. Ko Pango te rākau tuawhitu. Ko Parauri te rākau tuawaru. Ko Kahurangi te rākau tuaiwa. Ko Karaka te rākau tekau. Ko Karaka te rākau tuangahuru. Nō reira, kua mutu taku pitopito kōrero mō tēnei wā. Anei taku waiata kīnaki mō tō tātou kaupapa i tēnei pō e hāngai ana ki te mātauranga. Ā, ko tēnei waiata kotahi rākau, ā, i hōmaitia ki ahau nā ngā pia o te wānanga o Te Reo Maioha, ā, me te kura kaiako a Te Ātaarangi i ngā tau 2005, 2006. Ā, kei ngā marae maha o te rohe pōtae o Waikato. Nō reira, he piko he taniwha. Kotahi rākau mō te moke e rua, e rua ngā waewae mō te aha? Mō te hikoi e, e toru ngā tāra mō te hoko kai, e whā ngā hau e pupuhi ana, e hia ngā whetū? E rima ngā whetū, tīmotimo mai. E ono ngā hēki i te aha, i te kohanga. E whitu ngā tae o te, o te kopere. E waru ngā ringa o te pēke. Woo-hoo-hoo! E iwa ngā waiata pārekareka e 10 ngā hoa pai ki ahau. 10, 10 ngā hoa pai ki ahau. Woo-hoo! Kia ora koutou e te whānau aroha mai, Makarauna, ā, he whakatauki e hāngai ana ki te mātauranga. Ā, he manu, he manu kai i te miro nōna te ngahere, he manu kai i te mātauranga nōna te ao. He manu kai i te reo Māori nōna te rangiātea. Nō reira e te whānau kia kaha, kia maia, kia manawanui, ā, ki te kōrero a te reo ahakoa he iti, he pounamu. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.